Dhâddhi, mon orèng ngabhâktè dâ' ka rèng seppo duwâ'na, ka'dinto kabhunga'an bâng-kembhângnga ka'dissa' ampon èbâghi neng è dhunnya. Ta' osa ka akhèrat. Mangkana termasuk itsnani yu'ajjiluhumallah. Bâdâ duwâ' kalakowan bhâghus. Sè duwâ' kalakowan bhâghus ka'dinto bâlessanna èpangadâ' bân Allah. Artèna ghi' neng dhunnya la èbâghi bân Allah. Napa? Kènèngaghi, kènènga. Saporana, bâdâ duwâ' kalakowan jhubâ'. Sala ghulâ. Bâdâ duwâ' kalakowan jhubâ' sè bâlessanna èbâghi ghi' neng dhunnya, ta' sampè' èakhèrraghi ka akhèrat. Nèng kemarin bi' ghulâ kala mafhum mukhalafana. Sèttong, al-baghyu, dhalim ka orèng. Duwâ', wa uququl walidaini, dhârâka ka orèng seppo. Duwâ'. Nèka, duwâ' kalakowan jhubâ' nèka para rabu ghi' neng dhunnya la èghâressa ampon musibana. Napa polè sampè' ghu'-lagghu' neng akhèrat. Kala mafhum mukhalafana. Pondhut ka'dinto para rabu kabhâlikanna. Maka bâdâ duwâ' kalakowan bhâghus, mon èkalako, ka'dinto kabhunga'anna ta' kèra èdhântè'aghi sampè' ka akhèrat. Ghi' neng dhunnya ampon èbâghi. Napa? Tong, bellas ka orèng. Duwâ', ngabhâktè dâ' ka rèng seppo duwâ'na. Ka'dinto ta' kèra èdhântè'aghi ka akhèrat. Neng è ka'dinto, ka'dinto ampon panjhennengngan bhâkal ngaollèya kabhunga'an dhâri ajunanèpon Allah. Bellas ka orèng, sè nomer duwâ', ngabdi ka rèng seppo duwâ'na. Kèng ghellânon saporana. Duwâ' ka'dinto para rabu ghun ghâmpang èkabhânta malarat sè kalakowa. Jelas. Karna orèng nèka mon bellas ka orèng, nèka dhâggi', cè' bânnya'an nèka nèser. Bâk usaha bâk ajhâlân nèka, kassa possa, kassa possa. Oke. Oke. Sè syutingan nèka kan syutingan ka san lamaren pangajiân, mon sedih kan ndak aper. Jadi, bâdâ sè, ya Allah, bâdâ sè bâbân kan ghedhâng. Haula wala quwwata illa billah. Termasuk sowarghâ kabbhi. Dhâri pabhunga bân Allah kabbhi. Orèng bellas ka orèng nèka ghâmpang èkoca'aghi kèng malarat lakona. Anapa? Sabâb orèng bellas ka orèng nèka sè èpèkkèr nèka para rabu bânnè abâ', orèng. Sè èpèkkèr nèka bânnè abâ', orèng. Pas kalakowanna ghuru èkor-okorraghi ka abâ'. Kan kadhâng kan bhunten, nèn orèng malolo, nèn abâ' ta' toman èpèkkèr, bhender? Conto, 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 ta' langkong nyo'on sapora. Soro abâ' orèng dâ' remma sè ngormat malolo ka abâ'. Kèng abâ' ta' toman ngormat ka orèng, bâdâ tadâ'? Bhender, ghi? Abâ' nèka dhâng-kadhâng terro èkabellasana malolo bân orèng. Kèng abâ' dhibi' cerrè' ka orèng, bâdâ tadâ'? Ya, kènè, ya. Bhender. Abâ' nèka mon èghâbây parasaan bân orèng pegghel, nyo'-nyo', loka atè. Kèng abâ' segghut maparasaan ka orèng laèn, bâdâ tadâ'? Ya, jârèya la. Mon can remmèna cora' 80% kèto. Tapè mon, ghellâ' non. Kèng mon orèng nèka mèkkèr nèka okorna ka'dinto kor-okoran abâ', kor-okorna ka'dinto okoran abâ', ngastètè ako-lako bân orèng. Mon kor-okorna, okorna abâ'. Mangkana ca'èpon, orèng nèka tandhâna jhâ' salamet neng akhèrat, sala sèttongnga. Ponapa? "Wal ya'ti ilan nas bima yuhibbu ayyu'ta ilaih." Nalèkana abâ'na ghi' bâdâ sowarghâna, ghi' odi'na, orèng ghânèka entar ka rèng-orèng sè laèn, bergaul bân masyarakat sè laèn ka'dinto ngangghuy kor-okorna abâ'na. Bilâ abâ'na ka'dinto para rabu èhormat bhunga, maka ta' ambu abâ'na ka'dinto mabhunga orèng laèn malolo, masenneng ka orèng laèn malolo. Ka'dinto kor-okorna. Bân matè ghu'-lagghu' ta' èkadulâ. Bâdâ orèng matè nèka, Ka', èkabhunga bân orèng. Buh, adhu la matè la. Aman kok la. Sampèyan dhâr ta' sanèka, Ka'. Mon bâdâ orèng, sampèyan nèka mon sobung omor ghu'-lagghu' malar moghâ sampèyan ètangèsana bân orèng. Amin. Èngghi, kaulâ ri'-bâri'na ghering. Èkabhârraghi matè bân orèng. Èkabhârraghi matè, dâlâ dâpa' man-kamman. Ta' rèng-orèng takerjhât. Bi' ghulâ sanggu' èman ka ghulâ. Wah, ternyata pangoca', "Loh, dâremma tang onjhângan?" Ya Allah. Dâremma rè can. Dhâddhi bânnè èman ka ghulâ. Mèkkèrè onjhângan polana ghi' ta' marè. Dhâddhi ghulâ ta' èpamatèya bân orèng. Dan orèng can lo ngonjhâng, "Sobung ka'ènto, Pa', ka'ènto usaha 2029 ka 2030." Pas ngoca', "Empon, èyatorè, pon. Tolès." Apa? "Mon pas matè ghulâ, Pa'." "Jhâu ghâllu nèka, kobi ghulâ." "Bhunten, tolè. Dhâddhi ghulâ ta' èbâghiyâ matè bân empèyan." Nèka torè jhânjhiyân ghi, tako' empèyan matè kadâ' otabâ ghulâ matè kadâ'. Coba ghighir, ghânèka. Ghulâ ghering la onjhângan pas ngoca', "Bâdâ remma tang onjhângan?" Berarti ghulâ nèka ta' patè sèpa'. Ta' patè sèpa'. Mon sè sèpa' ghuru, anu, sobung omor, "Ya Allah." Ya, sè nèka ghurune. "Ya Allah. Mala tadâ' omor, duh, Ghustè, ma' sobung omor." Sè nèka bâjâna. Mon ghânèka kan bhunten. "Duh, dâ' remma onjhângan abdhina." Ta' patè ghi. Napa polè? Ghuru sobung omor, alhamdulillah. Budhu, rè. Budhu. Malarat. Coba, ghulâ bân sampèyan nalèkana ghi' lahèr lambâ' ghi, ghi' lahèr ghi, ghi' lahèr. Lambâ' ka sabâji'na nangès, orèng sè nyapot kan aghellâ'ân. Èding-duding. Duh, èlongnga padâ bân bâ'na, Buk. Iyâ, kèng cangkemma padâ bân kaka'na. Ay, bahas. Waladatka ummuka yabna Adama bakiya, wan nasu haulaka yadhakuna surura. Fahris li nafsika an takuna li yaumi mautika. Enjâ' mon na'-kana'. Pokon ngisru ko' palèng ngètèk mon pangajiân bânnya' binè' andi' ngètèk ko'. Ghâ'-pegghâ' makè morok. Èngghi. Nyamanan lakè'an, lakè'an rè. Mon ngajhi, alhamdulillah, èsep. Èsep. Ma' ta' èsep jhâ' aroko'. Jhâ' ghellâ' bân buk, bân abhânta mon bân buk. Wis. Sapa, sapa operator ro? Eho nèka kènè, Sen. Eho, eho kènè, eho. Dhâddhi para rabu, dhâbuna ulama nèka, bi' ghulâ èpamadhura'aghiyâ, "He manossa, bâ'na jârèya nalèkana èlahèrraghi lambâ' jârèya bâ'na nangès. Wan nasu haulaka yadhakuna surura." Rèng-orèng jârèya kabbhi sè bâdâ è seddhi'na bâ'na jârèya aghellâ' kabbhi. Maka bâ'na kodhu usaha, nalèkana bâ'na jârèya matè, bâ'na sè mèsem, bâ'na sè aghellâ', sè laèn padâ nangès karna èman ka bâ'na. Mandhâr bisa. Amin. Kèng amin ètto' ta' cokop. Ta' cokop. Jadi harus ada usaha, usaha, usaha. Ikuti cerita berikut ini. Dulu ada seorang ulama